Our ear go rest o, as Sophia don go on vacation. No worry, I go show una the video dem wey she take. My people, so the vacation wey some people don dey dream, dey talk, dey do everything together, don finally get am o. Yes o. So Sophia don finally go on the vacation wey she no wan be allow us to hear word. She don dey there and she dey have a good time with, this time around, she no travel only her, she actually carry Imade join body too. And this time around, na no be London wey dem go. You know say na London she dey like to dey go for summer vacation. I no know why, but she just like London during the summer. But this time around, na Paris wey dem go. And you know say she don actually go Paris earlier on this year. So she just go there back with that same friend wey she carry go. That same friend wey follow her gum body go the first one. Na the same person wey she carry go. That friend, e be like say she from that place. E be like say na France wey she from. So e dey easy for them to travel, just go there. Yeah, make una watch the videos dem. So una dey see am now, una see dem, dem dey enjoy, dem dey shine teeth, dem dey for that motor wey dem dey drive for all this park dem and all the rest of them. See now, Imade and the mama just dey inside the car, dey drive am. See as e dey sweet them. Ah, money good o, they just dey enjoy their summer. Una dey see am now. Na see, and this car dem wey dey, e been dey Nigeria before, abi? You don see now, na she dey shine teeth. They just dey happy. And see this next one now. This thing dey like slide, but this one na a very big one. Sophia no wan be enter am, but she need to enter because Imade wan enter. See na their two just dey happy there now, na. Ah, this na enjoyment. And na Friday night they actually post am wey dem go this particular place. Paris dey. See now, this one now na when Imade want this Chucky, that Chucky cartoon toy. The mama say no, say she no dey buy am for am. Say she no want that kind of thing for her house. Imade say she want am. The mama say no, no, e no go happen. Like the way wey Imade dey enjoy the holiday, because despite everything, na still David pikin wey she be. So she at least supposed to enjoy the papa money. No be when other children dem go dey go for summer holiday. Na all these rich men pikin school, na all of them go dey talk where dem go for summer. This one go say, "I go London," this one go say, "I go Germany," and all the rest of them. So for her to fit go there too, so when school open by September time, so she go get wetin she go tell her friends to where she go. Because if na normal people their school, the children no dey ask all those things. Highest na village wey dem go. But for big man pikin school, na so so holiday wey dem dey go, vacation, different countries. So if Imade no go, especially when her papa gets this kind money finish, e no go really make sense. So I go still like the way wey David just ignore Sophia dey do, make them happy. So im daughter na im be the main priority there. So im make her happy. Since she been with her mama travel out, go also make her happy. So make she just do am. But make Sophia no think say im dey do am for am o, na for im daughter wey David dey do all these things for.